Jawaban tok saboh mak, hana dua. Putra Teungku jawaban, yue jak beuet ureuëng. Ngon beuet gét ureuëng, ngon beuet mulia ureuëng. Karena geupeugah tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Umu 15 thon lewat siminét, gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Kulang sigeuteuek. 15 thon lewat siminét. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan desya rayeuk. Uroe nyoe meuáh cakap Teungku, 15 thon lewat 60 thon. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala sama dengan 60 thon dalam keuadaan meudesya rayeuk. Nyan gohlom hase desya tinggai seumayang. Gohlom hase desya tinggai puasa, taubat göt segala macam, tinggai beuet dalam keuadaan desya rayeuk. Nyang keujeuet droeneuh mak neujak beuet, mantong nyoe gurée ka geuwoe. Bungkôh ka geupuwoe. Jak bak gurée keunoe meurunoe Fatihah beubeutôi. Jak bak gurée keunoe meurunoe SDK 50 beubeutôi. Peue lom uroe nyoe hai Teungku aliran macam-macam itamong keunoe u Aceh. Na aliran mak nyoe ban lheueh keujadian, gara-gara geupeugah masalah aliran nyan ipoh teungku watée geutreun geuwoe dakwah. Nyoe ban lheueh keujadian. Na aliran hai mak watée zikir peulét lampu. Nyoe lampu nyoe buleuen, umpama meusi meulasah, lam meulasah lé lampu, luwa meulasah juga buleuen lampu. Zikir dalam meulasah, ya, teungoh seupôt. Abéh zikir, umpama istirahat siat, mah cakap mak umpama lé lakoe geuneuk woe u rumoh, ka meunafsu geuh keu peurumoh. Nyan ikheun lé panitia zikir hana peureulée woe u rumoh, hinoe lam meulasah jeuet. Deungon syarat lampu buleuen. Dan hana meucéh ngon peurumoh droe, ngon peurumoh gob jeuet cit. Deungon syarat lampu buleuen, apabila singoh lahé aneuëk miet dipeugah nyan aneuëk gét, aneuëk lam zikir. Nyoe aliran. Meunyoe nyan troh keunoe u gampông paya nyoe mak, ipakat zikir lagée nyan. Di saat lakoe singoh geuneuk ibadat ngon peurumoh u rumoh lagée ibadat dua geubiasa, hana meucéh ngon peurumoh droe, ngon peurumoh gob pih jeuet. Neutem mak. Han kupatéh. Neutem. Meudum hana troh aliran nyan ka neugeureuléng-geureuléng. Pulang meunyoe ka troh aliran. Nyang keujeuet jawaban jih uroe nyoe mak dayah. Jak bak gurée keunoe meurunoe Fatihah beubeutôi. Contoh, nyoe kubaca Fatihah, neudeungoe beugét. الحمد لله رب العالمين. Na beutôi? Na beutôi? Beutôi? Salah. Pat salah Teungku? Bak du. Du dalam makhrajal huruf watée tabaca Fatihah bék du basa Aceh. Du basa Aceh ka na geukheun-kheun lé ureuëng chik di jameun watée beungéh geuh, hagam keu alek du keudeh lé. Padahai gobnyan nyang paleng talét hana geuplueng. Watée tabaca du dalam makhrajal huruf Fatihah, alhamdu du du du, lagée taneuk baca rumoh zai, tapi kon zai. Lembut bacaan. Alhamdu, alhamdu, alhamdu. Beda ngon alhamdu, alhamdu, alhamdu. Nyan contoh. Óh lheueh nyan cara baca rumoh ta. Beuseuréng takheun-kheun, "Boh beutek, boh beutek, boh beutek, boh beutek, boh beutek, boh beutek." Hai boh beutek, boh peupaya itu. Hinoe peurai kheun. Boh beutek tu kan? Kadang na bahasa laén. Singoh watée neujak keunan u Trienggadeng, na ureuëng ka beutek neukheun, "Bang, neubi boh beutek saboh." Geutanyoe lé meukat pakon meunan, ka neupeugah haba, teungoh keumoe baca rumoh ta. Óh lheueh nyan cara baca rumoh ha beuseuréng meungon ngon matuha, matuha, matuha na masak kuah tuhé ka. Hai mak, Teungku, nyoe kupeugah nyoe dan kupeugah mulod, nyoe peungalaman. Mulod lôn peugah tu, suboh lôn peugah, rab suboh. Ék neuduek? Peumalam malam nyoe? Peumalam? Na meurim karat. Hai malam nyoe, malam Senin. Na meurim karat. Aneuk miet hana muphom, nyang tuha muphom. Hai enteuk meunoe meunyoe ka, meusti ka teuh peukheun ka meurim karat, beutôi kan? Hana upon beudôh jun teubiet hana masalah. Dai kamoe pun hana meukheun sapeue, cuma latée mantong. Nyan ka meurim karat malam Senin malam nyoe. Ha, meunan. Bukah. Lôn mak peureunah jimé. Neuk, bak gabuk neuk. Peureunah jimé Teungku lé ureuëng. Mungken meunyoe kujak keudroe, si hana kutuho. Peureunah imé lé ureuëng daerah Bogor. Na teumpat Bogor? Blah deh laweue. Bogor, daerah Jawa Barat. Acara peukheun, masalah Yayasan Panti Asuhan Yatim Piatu, seminar masalah Yayasan Panti Asuhan Yatim Piatu. Watée nyan lôn jimé lé saboh panti asuhan nyang na di Krueng Geukueh, Lhokseumawe, Aceh Utara. Tujoh droe kamoe mé, teumasok lôn sidroe lam kawan. Troh keudeh hai mak, ipeugét acara dalam saboh geudong, kawasan Keubun Teh, Cipanas, Jawa Barat. Troh keudeh, ka yue tuka pakaian lé. Bajée beukeunong bajée jas. Hana masalah, jas. Óh lheueh nyan sôk luweue. Sidroe kubiasa cakrom. Kèk luweue panyang itam. Jas itam. Di dalam bajée putéh. Pakèk dasi 'oh noe. Kuak lhôh lé bak kaca. Nyoe kudroe kubukon. Hai biasa barokon na dasi 'oh noe watée SD. Meutuléh lam inoe SD. Nyoe 'oh noe dasi, keu lidah awak nyoe keudeh. Watée troh dalam acara, ikheun lé panitia dari Aceh harus na nyang mewakili untuk peugah haba 2 minét perkenalan diri. Kheun ureuëng nyoe, Teungku, droen keu ureuëng dakwah di Aceh, nyoe kupeugah. Nyoe urusan droen ku hai. Ideh Aceh, haba bahasa Aceh. Nyoe bahasa Indonesia. Hai 2 minét Teungku, meusiminét hana kutu'oh peugah. Sabab kon peue laén, ikeue para menteri, ikeue para pejabat negara, bahasa Indonesia tak tanyoe ureuëng Aceh, mang cukup oh. Meutom tam tutoe kan han jeuet, cukup hai ku meututoe, cuman hantom biasa sagai. Karena hana ureuëng ék, ka deuh hambô silop. Udang ju. Meulakée, "Ya Allah, bék malée Aceh laén, ya Allah." Lheueh assalamualaikum segala macam kupeugah teuh. Nyoe rally urang basa Aceh. Basa Indonesia ideh Jawa. Sebenarnya kami orang Aceh. Nyan bahasa droe ideh. Sebenarnya kami orang Aceh ke Jakarta bukan pergi ke Jakarta. Tapi kami orang Aceh ke Jakarta, pulang ke Jakarta. Kenapa? Karena yang kasih nama Jakarta itu orang Aceh dan terbukti dalam sejarah. Nyan diprok-prok jaroe para menteri, patéh haba bangai kée. Tapi adak bangai-bangai atra nyoe. Nyang boh nan Jakarta geupeugah jameun masa Sultan Iskandar Muda, panglima jeumpa jameun di saat lheueh geuprang Beulanda di Jawa, geuboh nan watée nyan Jayakerto. Uroe nyoe balik Jakarta. Pakon iprok-prok jaroe para menteri, iteupeue bahwa sejarahnya nyoe ureuëng Aceh nyang boh nan Jakarta. Ka keuh hai mak watée meugreb, nyang peureulée keuneuk peugah watée meugreb. Nyan watée dong imum, iseutôt mana ustaz dari Aceh. Nyan teukeudi meuseue hana yue sang kulakée. Nyan tika buet droe teuh. Lheueh kudong imum hai mak segala macam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kubaca doa, kumeuseulaweuet meudua krek. Meugreb singoh hana payah yue preh, ipreh pat teungku dari Aceh. Nyan ban meuyum dan mulia Fatihah ureuëng Aceh mah. Nyang keujeuet uroe nyoe droeneuh mak meurunoe buroh Fatihah. Ilôn teuingat lôn mak, teuingat lôn teungku, ureuëng syiek lôn lagée ureuëng syiek abah ku. Ureuëng syiek lôn na balée manok dua boh. Muphom balée manok, le manok tuék ngon ureuëng beuet. Masa ureuëng syiek lôn baroe jih geupeudong majelis taklim ureuëng agam. Bak saboh meugreb geukheun lé Walid bak ureuëng nyoe, "Untuk meugreb nyoe neujamaah laju, lôn hanjeuet lôn dong imum, ulée lôn sakét." Geukheun lé Walid. Jadi lam kawan ureuëng nyoe hai mak na nyang tuha sidroe. Lam tuha nyoe Quran cukôp jeuet geubaca. Cuman sagai gobnyan imum hantom geudong. Quran cukôp hayeue geubaca. Geukheun lé nyang muda-muda bacut, "Teungku apa, meuturot takalon di antara geutanyoe mandum nyang leubeh tuha droe lam kawan, nyang keudua adak Quran le rhot droe daripada kamoe." Geuseuôt nyang tuha nyan, "Alah, aneuk meutuwah. Memang lôn rhoh Quran bacut-bacut. Tapi lôn imum hantom kudong. Meunyoe uroe nyoe keu meugreb nyoe keu peukara imum neudong ju droeneuh. Itanyoe teungoh tameurunoe hana masalah, dong ju." Kheun lé ureuëng tuha nyan, "Hai, nyang kamoe yue droeneuh kon kamoe. Nyoe meunyoe hana droeneuh dong, hana neudong droeneuh keu imum hana soe dong." Kheun ilôn bék. Lôn ka tuha le silap-silap, hana peue-peue na kamoe likot, teunang mantong, dong aju. Geudong dak ju. Kana kai paksa. Allahu Akbar. Nyoe kon ata takarang mak, nyoe keunyataan. Seujarah nyoe ata keunyataan. Allah Taala geuthée malam nyoe peue nyang kupeugah, kon ata sulet, kon ata tarika. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Dua geubaca Fatihah. Di makmum likot hana geudong teugor. Di ureuëng nyang teuga yue meunoe ka meupikiran geuh. Igat nyan geuneuk teugor hana geudong kiban cara kupeugah Fatihah ilée kheun bék lé kulhu. Ureuëng ban meurunoe, geuteu'oh hana. Biasa geudeungoe-deungoe ata gob peugah kon ata geumurée, meunyoe salah-salah subhanallah laju. Geutakat tih na nyan subhanallah. Di Teungku Imum geupike hana gak roh geupeuleueh bacut teuk. Qul huwallahu ahad. Subhanallah. Geulantoe geukheun Fatihah. Qul a'udzu birabbin nas. Subhanallah. Peue nyang geukheun ka kon sabe-sabe subhanallah likot geubalek dikeue likot lét ma keuh. Ka lheueh kupeugah meunoe han kutem dong kayue dong nyan cok. Ureuëng hana lé cuma lé kabeh eungeuem du. Iwa lét droe ku mugreb nyan hemat puléh sakét ulée tu. Nyan na beugét. Na meurunoe, bayangkan nyang hana meurunoe. Óh lheueh nyan masalah peukara iéleumé tauhid, jak bak keunoe bak gurée jak meurunoe. Bék ipeungeut tanyoe, uroe nyoe akidah cukôp le ipeungeut, cukôp le ibalek-balek. Dalam Masailal Muhtadin, na taneu makna kitab Masailal saboh droe ni rumoh, meunyoe khu Aceh, Masailal. Na kitab saboh rumoh? Na? Na, pan peuduek? Ateueh bara. Cerpen na. Buku masakan na, dabeue-dabeue magun, pan peuduek? Pak ulée. Kemudian hai mak, tuwoe kupeulin api. Meutuléh dalam kitab Masailal Muhtadin soal jika kita ditanyai orang, apa arti awaluddin itu? Jawab bahwa arti awaluddin itu ma'rifatullah. Geutanyong hinan awai-awai agama peue? Geujaweueb lom hinan awai-awai agama adalah turi Allah. Pertanyaan jih malam nyoe, kiban cara taturi Allah? Peue Allah Ta'ala deuh takalon ngon dua mata? Peue seubab Allah Ta'ala han deuh takalon deungon dua mata? Jawaban jih, kareuna Allah Ta'ala hana rupa. Peue seubab Allah Ta'ala han jeuet tadeungoe ngon punyueng? Kareuna Allah Ta'ala hana meusu. Peue seubab Allah Ta'ala han jeuet tacom ngon idong? Kareuna Allah Ta'ala hana mubai. Peue seubab Allah Ta'ala han jeuet tarasa ngon lidah? Kareuna Allah Ta'ala kon makanan. Peue seubab Allah Ta'ala han jeuet tamat ngon paleuet jaroe? Kareuna Allah Ta'ala kon zat nyang bahru. Zat nyang bahru nyan teuh. Nyoe geutanyoe zat, nyoe droeneuh zat nyang bahru, lôn zat nyang bahru. Allah Ta'ala zat nyang kadim, sifeuet nyang kadim nyang wajéb tateupeue lé geutanyoe padum boh. Pane kureueng. Sifeuet nyang kadim nyang wajéb tateupeue lé geutanyoe padum boh mak? 20 boh sifeuet. Cikheun tiga. Allah wujud, qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah, qudrah iradah ilmu hayyah, sama basar, kalam qadirun muridun, aliman hayyun sami'an basirun mutakallimun. Nyang putra kali deukeue nyoe peue? Sifeuet nyang wajéb tateupeue lé geutanyoe. Allah Ta'ala zat nyang kadim, sifeuet nyang kadim nyang wajéb tateupeue lé geutanyoe na 20 boh sifeuet, yaitu wujud sampai mutakallim. Geutanyoe zat nyang bahru. Sifeuet nyang bahru nyan teuh. Nyoe warna teuh. Lagée lôn warna putéh kuneng. Nyoe sifeuet nyang baru. Geurak sifeuet nyang baru. Teutap sifeuet nyang baru. Pat iduek? Iduek bak zat nyang baru. Nyan meurunoe bak gurée. Nyang keujeuet geutanyoe hai mak geutanyoe beuna tabeuet, aneuëk beuna ibeuet. Geutanyoe lakoe beuna tajak beuet. Bék yo tajak aneuëk keunoe u dayah, bék yo teuh. Ladôm ureuëng hai mak, ladôm ureuëng hai teungku geujok aneuëk u dayah watée ka han lewat saho pih. Tamong peuleusi han lewat. PM leubeh-leubeh lom. Keunoe han lewat, keudeh han lewat, geukheun lé abu, ikah di bangai, geukajak u dayah keudeh. Watée ka han lewat, barô seumpom lam dayah, sang-sang dayah nyan tông broh. Meunyoe nyang greun-greun geu-eu bak lahé nyoe aneuëk miet nyoe greun nyoe. Geuhôi mai nyoe greun nyoe. Nyoe jih kan keu peuleusi dah peulewat. Tanoh blang dah peubloe, pokok jih jih peulewat. Peubloe tanoh blang wasiet bak aneuëk agam. Kupeutamong kah keu peuleusi tanoh blang kupeubloe na ka deungoe. Nyan ka ingat, nyoe wasiet lôn. Tanoh blang dua krek kupeubloe, kah kupeulewat peuleusi. Ka ingat, na ka ingat, ka ingat, ka ingat nyan. Iji jiingat sabe nyan. Teungoh watée tu bak jalan, hep, hep, hep. Ejak mana kau? Eh, SIM. Jok SIM dia. Kaca pion. Empat dua krek lagée doa tu. Laén beureh. Beureh. Nyan punten na ke? Tutup punten ho. Ha, na lé bang, dua. Pakai tanoh, tanoh blang. Hai nyang lagée nyan, ya hana lagée nyan apa urusan? Lahé singoh nyang juleng saboh keu terakhir. Sarong. Ikah agam sarok. Kah u dayah na keujak, na jeulaih kah. Nyang sarok geubah lam dayah na paléh ureuëng chik. Padahai nyang sarok nyan geuteungoh nyang manfaat. Game gobnyan teungoh, keumah gobnyan teungoh, nyan pat nyang sarok nyoe nyang meudoa. Geubeudôh teungku nyan geupeugah malée, ramé aneuk miet jeuet malée, malang keu teungku. Nyak, bék kabuet, ci baca kitab. Baca, kah keu, ikheun lé aneuk miet, teungku bak soe neuyue. Ai bak kah mah keupeue keudeh. Padahai gobnyan meunan droe geuh. Meunyoe aneuëk hai mak na iduek lam dayah hana malém, ureuëng chik ituri. Neupatéh ma. 6 thon iduek aneuëk miet lam dayah hana malém, ureuëng chik ituri. Lôn hai mak, masa lôn jak sikula SD jameun. Meunyoe kheun keupala SD ikah agam lé hitam kle lom. Nyan kheun keupala keu lôn, gobnyan leubeh hitam lôn, hana kheun teupeu pih. Nyan gara-gara beungéh geuh bak siuroe, gara-gara teulat kutamong, hanjeuet kutamong awai watée nyan, ciré. Geubeudôh bapak keupala, geujak tôb pintoe geureubang, brum, geutarek tiga gobnyan. Di luar kau. Batak katanya. Di luar kau. Hai tanyoe aneuk miet lah. Patéh sami'na wa ata'na. Dong droe keuluwa.